الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ киназдаго лъай нилъ щиб къарнуялъулъ ругел абун. Нилъеда нилъ щиб къарнуялъулъ ругел абун лъараб заманаялъ нилъ рукӀине нилъеца нилъеего цӀудурлъи абулеллъун. Нилъ рукӀи цере арал къарнабазул гӀадамаз жинда жанир ратугегин абун дугӀа гьабулеб букӀарал къарнабазулъ. Гьеб ккола инсанасул диналда хӀинкъи бугеб къарну ва дин чиясул хвараб заманаялъ инсан жив вукӀи жиндир абадияб рукъ хулевлъунги. Гьелъ ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀу Бухариялда рехсулелдасан ккола ахир заманаялъ цониги къарну бачӀинарила век, жинда цебе аралдаса бачӀулеб хвараб бачӀунго руго. Ва нилъеда гьеб бихьизеги бихьулеб бу, нилъ цӀикӀкӀун бачӀулеб заманаялъулъе лъугьанагӀан нилъ рукӀи фитнаялъулъеги фасалъиялъулъеги лъугьулеллъун. ХанжуцӀан гӀемераб заман бугониги, ретӀел-тӀе харзаяб заман бугониги, инсанасе аваданлъи гьечӀеб заман букӀи. Ва инсанасул рекӀее рахӀат гьечӀеб заман букӀи. Ва гӀадамал лъимада гьуркьуса рукьи лъугӀараб заман букӀи. Ва жив-жив чи жинди-жиндир ургъалиде свери ва гӀаммаб маслахӀа гӀадамазда кӀуче. Гъуркьараб векалъул ахир кколан, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарсида абураб, жинда лъаларила къарну век гьаб заманаялъ гӀадинан бусурбабазда тӀаде инжитлъиги гӀудубигӀанлъиги рещтӀараб абун. Ва жинда абун букӀараб анани, нахъ бачӀулеб векалъул авал, гьеб жеги квешаб букӀизе бугин. Ва эркенлъиялда, аваданлъиялда бугеб хӀукумат фитнаялде, ракъиялдеги сверизе бугин. Ва машгиталда жанив Къуръаналъул тафсиралъул дарс кьолаго мунги, 51, 52 чиги шагьидлъун хвезеги вугин абун, нилъеда лъазе букӀана хӀакъикъаталда, цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис хӀакъаб букӀи. Гьелъ гьаб заман буго чияс жиндир диналъе цӀуни гьабизе кколеб заман ва дуниялалъул рукъ гьеб буго хӀинчӀ гӀадин улеб заман. Сунцерекъа школалда рукӀарал жакъа хвалиде къачӀазе кколеб хӀал буго. Кида къадгӀаги чи гӀулухъанлъиги тун херлъиялдеги ваккичӀого вукӀуларо, ва кагӀан нилъее гӀулухъанго рукӀизе букьаниги, къаркъалаялъ нилъ хер гьаричӀого толаро. Гьединанго гьаб къарну, гьеб къарну ккола батӀа-батӀиял терминал, цинги жиндилъ ругеб къарну век. Цебе араб векалъ бетӀер гӀадал гьабун букӀана алжан гӀуцӀцӀулебин абун, коммунизм абун, ва нилъеда бихьана кинабгоги биххун ахиралда щибго коммунизма нилъеда бихьичӀеблъи. Ва хадусеб къарнуя цоги батӀаяб термин лъуна демократия абун. Байбихьана чӀехӀе-чӀехӀиял хӀукуматазе бацӀаз рехъая гьабулеб жо гьабизе ва инжитлъиялде ва мискинлъиялде гьел тӀамизе демократиялъул цӀаруда гъоркь. Ва чанго милли-миллион чи ятим гьавизе ва мискин-факъир гьавизе. Гьеб ккола ХӀакъикъаталда фитна-фасалъи инсан инсанияталъул сураталдаса вахъун, жанаваралъ гьабулареб жо гьабизе жив лъугьулевлъун вукӀи. Гьединанго цӀия-цӀиял цӀарал гӀадамал гуккулел, свобода слова абун. Нилъеда лъазе ккола свобода слова абун букьа-букьарав чияс гьабизе бегьулареблъи. Жакъа свобода слова бугин абун нижеца нужер умумул какулел ру цере, нужеда цере, гьединго свобода слова абун неца нужер умумузул карикатураби рахъулел руго, хӀакъикъаталда гьеб свобода слова кколаро. Букьараб жоялъе гӀурхъи букӀизе ккола, ограничение, гӀурхъи гьечӀеб жо букӀуларо дуниялалъул рокъоб. Ва инсанги жив гьечӀо, жиндие тӀубараб эркенлъи бугевлъун. ТӀубараб эркенлъи инсанасе букӀизе кканани, инсан вукӀине ккола гьаб дуниял жинца бижарав чи. Инсан гьаб дуниял жинца бижарав гьечӀев заманаялъ нилъ рукӀине ккола гьаб дуниял бижарав Халикъ БетӀергьанасе мутӀигӀаллъун. Гьев Аллагьас гьабейин абураб гьабун, тейин абураб тун, нилъер эркенлъиялъе нилъеца гӀурхъи лъулеллъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе босани, нилъер мисал ккола гьаб дуниялалъул рокъоб. Цо боцӀул бетӀергьанчияс тукада хӀалтӀизе тарав чиясул мисал. Свобода абизеги абун гъов туканчияс бехе кьабуна гъов тукада, эхеде кьабуна гъов тукада, ахирцинги лъагӀалил ахир бугониги, лъагӀалил бакьулъ бугониги, нилъеда лъала ревизия гьабулев заманаялъ гъов хӀалтӀухъан туснахъалъуве игуруни тӀукӀа жо букӀулареблъи. Нилъги Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъор гьарурал хулафааллъун ккола жиндир рахъалдасан, гӀакълуги кьун, лъайги кьун, анбиял-русулалги ритӀун нилъеда кин гьаб хьвадизабилеб абун малъизе, нилъги руго Аллагьасул рахъалдасан гьанир ругел хулафаал нилъее гӀурхъи чӀван бугеб, гьаб бегьула, гьаб бегьуларо абун. Свобода слова абун, свобода абун, букьа-букьараб Европаялда гӀадин гьабизе лъугьунгутӀи. Хъизамал цо цингиха жинсалдалъун гӀуцӀизе лъугьунгутӀи, гьагаб гӀантаб жо гьабизе лъугьунгутӀи, гьеб ккола инсан жиндир шагьватазул, лаззатазул лагълъун лъугьараб заман, жинда канлъи бихьуларев заман, гьага-гьагал гӀанта-гӀантал жал жинца гьарун гуруго. Гьелъ абуна ал-Имамул Бусирияс, рахӀимагьуллагьас, байтазда жаниб: «Фасриф гьавагьа», дуца дур напсалъул гьава буссизабейила, чурхул лаззат, «ва хӀазир ан туваллиягьу», дуца гьеб буссизабейила лъикӀаб рахъалде, мунги цӀуне гьелъ дуда тӀад кверщел батиялдасан, иннал гьава, гьеб чурхул лаззаталъ, кепалъ, ма тавалла, инсанасда тӀад кверщел батараб заманаялъ, юсми ав ясими, яги гьев инсан жив гӀайибалъукье ккезавулила, яги гьев инсан чӀвай-хъвеялде ккезавулин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Исламияб дин гьеб ккола кутакалдасан бацӀцӀадаб ритӀухъаб дин. Нужеца хал гьабе, жакъасеб къоялъ бусурбанчияс бокьарав цогидав аварагасде иман лъечӀунани, гьев чи исламияб диналда рикӀкӀула бусурбанав гуревлъун. Бокьарав бусурбанчияс бокьарав авараг гӀодовегӀан гьавунани, карикатураби рахъун букӀа, цогидаб куцалъ букӀа, хӀакъикъаталда гьев чи рикӀкӀула исламияб диналъ диналдаса аравлъун. Исламияб диналъ нилъеда малъула кин нилъ рукӀинеб, нилъеца киназулго адаб цӀунулеллъун. Свобода слова абураб заманаялъ цӀехезе бейла, цинги адабги уважениеги кибха бугеб? Адабги уважениеги букӀизе кколаребищ? Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Юридуна ан ютӀфиу нураллагьи биафвагьигьим, «Валлагьу мутимму нуригьи валав каригьал кафирун», – абун. Ай гьел бусурбанал гурезе, жодое бокьулила жодоца Аллагьасул нур сунккезабизе, гьединанго дин тӀайзабизе жодор кӀалаздалъун, Аллагьги вугила жинца гьеб тӀубазабулевлъун, кагӀан капурал гӀадамазда гьеб риханигин абун. Нилъеда лъазе ккола, исламияб дин гьеб букӀи Аллагьас цӀунизе тӀаде бусараб дин, ва анбиял-русулалги Аллагьас жал цӀунизе рукӀи, вализаби, шайихзабазул гьанила гьеб загьруяб букӀулила гьездасан, гьезда тӀасан гаргадугейин абулеб заманаялъ, жалго анбиял-русулазул кин букӀинаро. ХӀакъикъаталда, гъоди-гъодинал жал-жал чанги лъугьи, анбиял-русулал щал абун гӀадамаз цӀех-рех гьабиялъе диналда гьечӀел гӀадамаз ва жал исламияб диналдеги цӀикӀкӀун рачӀиялъе. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, нилъеда бусурбабазда бараб жо гӀемераб букӀи, нилъеца исламияб сурат халкъалда битӀараб куцалъ бихьизабунгутӀиялда. Ва амма гӀемерисезе бокьараб букӀи, нилъеца исламияб сурат халкъалъе мекъса бихьизаби. Ва халкъалъе нилъеца гьеб сурукъаб куцалъ бихьизаби. Исламияб тарихалъ нилъеда бихьулеб бу, хӀакъикъаталда, исламияб тарих гьеб букӀи кутакалдасан берцинаблъун ва кутакалдасан бацӀцӀадаблъун. Нужеца халабе, Къутайбат бни Муслим, жинца тӀадеги кӀанцӀун Самаркъанд бусараб заманаялъ, цебехун чиги витӀичӀого, исламияб дин щиб жо абун гьезда бицизе, дура рукӀарал гӀадамазда лъала гьеб диналъ биччалареблъи. Цинги жодоца витӀула жодор рахъалдасан чапар ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе. Дур рахъалдасан вугев чияс тӀадеги кӀанцӀун жал русанила, гьеб нужер диналда данде кколареб жо бугин абун. Цинги ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица хехго чапар витӀула Самаркъандалъул рахъалде, мун гьеб шагьаралдаса къватӀивахъайин абун. Цинги бусараб шагьарги тун къватӀибе аскар улеб бихьидал, гъоз абула, жодода нуж гьединал рацӀцӀадал чи рукӀи лъалароанила, нижееги нуж гӀадинасел гӀадамал къварагӀун ругила жанир чӀайин абун. Гьединго нилъеда бихьула исламияб дин щвараб заманаялъ, Самаркъанд, Бухараялда рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби, ал-Имамул Бухари, гьединанго Ибну Сина, гьединанго Фахруддин ар-Рази, кинабниги рахъ бусаниги, ва нилъеда бихьула англичаназ Египет жиб бусараб заманаялъ жал къватӀире улаго, жодоца Египеталъул тарал ккола 104 процент цӀализе хъвазе лъаларел, неграмотный абун, гьезде сверизабун тараб бу жодоца Египет. Балай кинаб батӀалъи бугеб исламияб диналъулги ва исламияб дин гурелъулги. Исламияб дин гьеб ккола инсанияталъе бугеб кунчӀи гвангъи. Гьеб ккола цинги гурхӀел. ГӀумар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда цо къуялъ вихьанила цинги херав ягьудияв жив гьарделев. Щай мун гьардулев абидал, гъос абунила, магъалу кьезе кӀоларуго, гьелъие жо бакӀарулев вугин абун. Цинги гӀодизеги гӀодун, радияллагьу гӀанхуяс абунила, гӀолохъана маха духъа магъалуги бусун, херлъара маха мун рехун те битӀарав гьечӀин. Киса-кирего ругел жиндир вулатазухъе кагъат хъванила гъос, кинавниги херав чиясда тӀаса гьеб рехиялдалъунги ва гьезие хъулухъ гьабиялдалъунги. Гьединанго нилъеда бихьула исламалда жаниб ритӀухълъи. ГӀамру бун ГӀасил васас чу тӀамулаго Египеталда вукӀарав къибтӀиявгун, цинги дов къибтӀияв цеве ккедал ГӀамру бун ГӀасил васас, валиясул васас кьабула гъосда, ана ибнул акрамин, жив хириял чагӀазул вас вугин абун. Жакъа нилъер гӀадинан дун главаясул абун, дун цинги хӀакимасул абун, дун олигархасул абун букӀулеб киниги. Цинги гъов къибтӀиясда лъала гьеб исламалъ жиб къабул гьабулареблъи. Жив вачӀула Мадинаялде ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьуясухъе, ва жинцаги гъосда бицула ккараб хӀакъикъат. Жинца чапар витӀула эменги васги, ГӀамру бну ГӀасги, радияллагьу гӀангьу, гъосул васги, хехго Мадинаялде рачӀиялдалъун. КӀиявго щведал, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, тӀил кьулеб буго къибтӀиясухъе: «Дуца кьабейил гьанже гъов ГӀамру бну ГӀасил васасда, гъос дуда кьабураб куцалъин», – абун. Кьабидал хадуб абула цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьанже асул иссудае кьабейин абун. КъибтӀияс абулеб буго, васас гурунани иссуца жинда кьабун букӀичӀин абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абула, иссуде мугъ чӀван кьабунила гъос гъоб, гьанже иссудае кьабейин абун. Балагье, гьединаб ритӀухълъи нилъеда киб бихьулеб тарихалда жаниб? ХӀакъикъаталда, исламияб тарих гьеб ккула кутакалдасан берцинаб. ЦохӀо бусурбабазе бугелдасан ккула жодоца гьеб бахчичӀого халкъалъе баян гьаби. Гьединанго Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, жив улаго румалгун вагъизе, Иорданиялда рукӀарал христианазухъе жинца жодохъа бусараб жизят нахъбуссун кьулеб букӀула, гьаб бугила жодоца бусун букӀараб нуч цӀунизейин абун, жакъа тӀаде бачӀулеб къуваталъ жал жододаго хӀинкъи бугеб куцалде ккун вугин абун. Гъоз гӀажаиблъи гьабула бусараб гӀарац нахъе кьулеб куцин абун. Цинги гъол рагъизе улаго, гъоз дугӀа гьабулеб букӀула Иорданиялда ругел христианаз, румал, долги христианал, доздехун рагъизе улел бусурбабазе, Аллагьас нуж дозда тӀадги бергьизарун жодохъе нахъруссун рачагийин абун. Гьеб ккула исламалъул ритӀухълъи. Шамалъул ракьалде христианал рачӀулаго крестовый походал, доз хъвала кагъат Шамалъул ракьалда ругел гӀадамазухъе, нуж ракь цуялгунищ рукӀизе ругел яги дин цуял жалгуйищин абун. Шамалъул ракьалда ругел христианаз жаваб битӀула жал, жодор мадугьалихъ ругел бусурбабигун рукӀизе ругила, цинги гьездасан жодода щибго жо бихьичӀила инсанияталда данде кколареб абун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀаралдасан. Нилъее жакъа бусурбабазе къварагӀаралдасан ккола, нилъецаго гьабулеб гьечӀунани, исламияб дин халкъалъе цереги чӀун бахчизегӀаги бахчунгутӀи. Гьединанго нилъеца гьеб сурукъго халкъалъе бихьизабунгутӀи батӀа-батӀиял исламалъул цӀаравуда жал гьариялдалъун, хӀакъикъаталде гьеб гӀемерисеб неца рикӀкӀулеб, цинги дунявияб политический играбилъун диналдехун жиндир щибго бухьен гьечӀеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Нижедаго Египеталъул гӀалимчияс хъван бихьаралдасан ккола, мунила бусурбабазда жанив цогидал къватӀисел хӀукуматазул агентлъун вукӀизе кколарила, цинги мун вугев ватӀан дуца чӀунтизабизе, мун вугев ватӀаналда жанив жагьилав вукӀи гӀулила дуца дурго ватӀан хвезабизе. Нилъее жакъа къварагӀаралдасан ккола нилъеца исламияб дин цо гӀадияб жолъун хӀалтӀизабичӀого, Аллагьас тӀад лъураб таклиф абун нилъеца гьеб гьаби. Жив-жив чияс кӀулеб-кӀулеб, жинда бажарараб-бажарараб гьаби ва нилъги рукӀи Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабулеллъун, шукру гьабичӀого Аллагьас нилъехъе гьеб нахъе бусичӀого букӀине. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьанже бахъана карикатура, кинавго чи ахӀдезе лъугьана, «Я люблю», цинги МухӀаммадин абун. Гьанже цинги балагьидал машгиталде какде рачӀулел чи довго анлъу чи ватана, гьединищ авараг вукьулев? Нилъер жакъа бугеб унти ккола ахӀде. АхӀде ккола чиясул ахирасеб гӀамалги. Гьалъав алде тӀаде, мегӀералде тӀадеги цинги вахун дун ахӀдунин абун гьаб русулъ лъикӀлъулищ, гьаб русдада жанивги лъугьун хӀалтӀи гьаниб гьабунго руго. Машгиталдеги вачӀунго руго, мадрасалдеги вачӀунго руго, школалдасан дунявияб лъайги тӀалаб гьабунго руго, цинги кинабго рахъ бичӀчӀизе хӀаракат бахъунго руго. Аллагьу акбарин цояв ахӀдана гьалъа мегӀералда тӀадеги вахун, цо гьекъарав урайин абун ахӀдана, цинги русул къасе руйзегӀан лъикӀлъун батана. Нилъеда лъазе ккола, исламияб дин нилъеца гьабунан, цӀикӀкӀун нилъ рукӀулеллъи, нилъер гӀиззат тӀадегӀанлъи бугеллъун. Исламияб диналдаса нилъеца мугъ банан, нилъ цӀикӀкӀун рукӀулеллъи халкъалда гьоркьор инжиталлъунги гӀудурегӀаналлъунги. Гьелъ вукьулев ватани авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щай гъосул суннат кколареб? Вукьулев ватани авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щай Аллагьасул рукъалдехун бухьен гьабулареб? Вукьулев ватани авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щай аварагасул сияр-сулук лъазабулареб? Вукьулев ватани авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щай аварагасул асхӀабзабазул жододаса Аллагь разилъаял гӀумру-сулук хьвади лъазабулареб? Гьелъ нилъеда бихьула, нилъеца гьеб лъазаби гьабунгутӀиялдалъун нилъее авараг вукьиги вукьунгутӀиги. Амма футболистазул цӀарал рекӀехъе лъалел руго, асхӀабзабазул цӀарал лъалел гьечӀо. БатӀа-батӀиял кучӀухъабазул цӀарал лъалел руго, аварагасул руччабазул цӀарал лъалел гьечӀо жододаса Аллагь разилъаял. Гьеб ккола фальшивый рукьи. Жакъасеб къуялъ бусурбабазда жаниб гӀемерлъараб ккола фальшивый чӀахӀ. Гьеб чӀахӀалда нахъасан гӀемер чиясе щуйлалги рекламабиги, ва гьел рекламабаз нилъее жо кьоларо, рукьги гуро, нилъеца кӀвараб хӀаракат бахъун гуруго, нилъеца вуги дин лъазабизе, нилъер наслабаздаги дин малъизе ва гьелда рекъун нилъги хьвадизе. Гьеб нилъеда гьаб бакӀалдасан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, жакъа нилъее къварагӀараб гьаб умматалъе нилъеца Аллагь рехсон ракӀги чӀаго гьабизе, пикру гьабун, нилъеца хасго радакье рахъун нилъер гӀакълуги руцӀцӀизабизе, гьеб мехалъ уммат бачӀизе бу добго гӀиззаталде, тӀадегӀанлъиялде, добго кӀудулъиялде. Амма ракӀги агьваазул цӀун бугеб мехалъ, гӀакълуги шагьватазул лаззатазул цӀун бугеб заманаялъ, нилъеда лъала гьеб умматалъул ахӀде гурони тӀукӀа жо букӀуларелъ. Гьелъ нилъее жоги кьолареблъи, кьезе кканани, хуриб хӀалтӀи гьабизе кколеблъи, цинги хуриб лъикӀа-лъикӀаб чӀезе кколеблъи ва Аллагьасдехун мунажат букӀизе кколеблъи. БетӀергьан Аллагь, нижеца нижеда бажарараб гьабуна, дуца нижер гьабулеб гӀамалалда баракат лъейин абун. Гьеб нижее гьанисан абизе букӀараб, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.